I taua wā rā i tino whakamā au i te mea he kiritea au i taua wā rā kāre au i paku mōhio ki taku reo. Nā konā, kāre au i tino mōhio mēnā rānei ka whai au i tētahi ara Māori ake. I pai ki au te ara hauora engari i te taiepa tonu au. Tēnā koe. Ā, nō te whare tapu o Ngāpuhi ahau, ko Ngāti Rangi te hapū, ko Ngāwhā te marae, ā, ko Pekama, ko Edmonds aku tātai whakapapa ki reira, ā, ko Kate tēnei e mihi atu nei. Ā, e whai ana au i te tohu rata, ā, koinei taku tau whakamutunga, ā, hei te kotahi wiki e oti, oti ai au taku tohu rata. Nā, i tū tētahi tākuta, ko Alaina Curtis tana ingoa nō Ngāti Porou pea ia, um, me tana kī atu, ahakoa uh, te iti, te nui rānei o tō mōhiotanga ki tō Māoritanga, mēnā he whakapapa Māori tōu, uh, he Māori koe. I tino titi tērā uh, ki taku ngākau i taua wā rā. Koia te wā pū i whakatau ai ahau ki te whai i te ara hauora me te ara Māori i te wā kotahi. Āe. Hiahia ana au, ā, he pai ki au te mahi ki te taha o ngā tūroro, engari ko taku tino hiahia ki te tui, ā, i te ao Māori, i te reo Māori me te ao hauora. Ko ngā hua o Hauora Melodies, ā, ko te whanaungatanga, ko te, āe, kei te tito tātou i ngā waiata, engari kei te tito hoki Tātou i ngā mea hei whakaora i a tātou anō. Ā, ngā waiata ngahau, ngā waiata tuku riri, ngā waiata tuku mamae, ā, e ora ai tātou, e ora ai rātou, ā, ko te iwi.